Bir hibrit araba düşünün. Hem benzinle çalışıyor hem de elektrikle çalışıyor. Şimdi vücudumuza bakalım. Hem glikozla çalışabilir hem de keton cisimliyle çalışabilir. Glikozla çalışması benzinle çalışması gibi düşünün. Elektrikle çalışması da keton cisimcikleriyle çalışması olarak düşünebilirsiniz. Yani ani durumlarda, ani enerji gerektiren durumlarda glikoz lazım. Evet, hemen benzine geçiyoruz. Onun dışında diğer durumlarda enerji tasarrufu olarak ve enerjinin verimli kullanılması olarak da elektrikle yani keton cisimleriyle çalışabilir. İnsan vücudu yiyecek bulamadığında bunu hayatta kalmakla ilgili birçok mekanizma geliştirmiş. Ama biz şu anda günümüzde düşünün, en son ne zaman aç kaldınız, yani oruç tutmadığınız zamanları düşünün. Sürekli yemeğiyle ilgiliyiz. Aç kalmakla ilgili herhangi bir durumumuz yok. Bugün aralıklı orucun hangi mekanizmalarla vücudumuzu etkilediği ve yararlı olduğuna dair bir takım bilgiler vereceğiz. Hemen şöyle bir başlayalım. Şimdi bu arada şunu da söyleyelim. Aralıklı oruçta istediğinizi yiyebilirsiniz. Ne yerseniz yiyin gibi bu tür saçmalıklara inanmanıza gerek yok. İnsan her zaman besin değeri yüksek gıdalarla beslenmesi lazım. Aralıklı oruç olur veya olmaz, normal beslenme olur. Her zaman besin değeri yüksek gıdaları tercih etmemiz gerekir. Şimdi metabolik anahtarlamadan bahsedeceğim. Hibrit yakıtı anlattım. Metabolik anahtarlama dediğimiz hadise şu. Şu alttaki şuraya dikkat edin. Şimdi normalde işte sabah yiyoruz, öğleyin yiyoruz, akşam yiyoruz. Ne oluyor? Glukozumuz hemen yükseliyor. Keton cisimcikleri yükseliyor mu? Hayır. Çünkü keton cisimcikleri karaciğerde glukoz depoları tükendiğinde keton cisimcikleri üretilir ve vücut yakıt olarak kullanır. Özellikle beyin keton cisimciklerini sever. Ama sürekli glukozunuz yükseliyor, sürekli yemek yiyorsanız, hatta akşamları değil geceleri de yiyoruz, geceleri de yapıyoruz. Hiçbir zaman keton cisimcikleri vücudumuzda oluşmuyor. Birazdan anlatacağımız aralıklı oruçta ne yapıyor? Aralıklı oruçta şurada diyelim ki sabah 8'de yediniz, akşamda 6 gibi yemeği bıraktınız, akşam 6'da. Ondan sonra belli bir süre, işte 12 saat, 16 saat açlık oluşuyor. Açlık durumlarında keton cisimcikleri oluşuyor. Yani şurada normal beslenmemizde bizim 3 öğün yediğimizde, hatta 4 öğün yediğimizde hiçbir zaman keton cisimcikleri oluşmuyor. Şimdi keton cisimciklerinin oluşması ne anlama gelir? Onunla ilgili biraz konuşalım. Şimdi keton cisimcikleri alternatif bir vücudun yakıtı. Diğer taraftan beyin yakıtı dedim. Yani beyin keton cisimciklerini çok sever. Metabolik esneklik anlamına gelir. Yani hibrit araba gibi düşünün. Bu vücut evet hemen benzinden elektriğe geçebiliyor. Keton cisimcikleri üretebiliyor. Hiç keton cisimcikleri üretemezseniz bu yeteneğiniz de azalır. Yani metabolik esneklik getirir size. Kilo yönetimi ve yağ kaybına neden olur. Yağ kaybına da şundan dolayı neden oluyor. Birazdan kilo vermede anlatacağım aslında. İnsülin duyarlılığı ile ilgili insülin duyarlılığını artırır ve insülin direncini azaltır keton cisimcikleri. İştahla azalma yaptığı bazı çalışmalar tarafından kanıtlanmış. Nöroprotektif, yani beyni geliştirici bir etki yaratıyor ve vücudun dayanıklılığını da artırıyor ve keton cisimciklerinin tedavide kullanıldığı bir takım beyin hastalıkları dahil olmak üzere epilepsi, nörolojik bozukluklar, hatta kanserde de kullanılan keton cisimcikleri var. Şimdi genel anlamda bunu böyle, yani metabolik anahtarlamayı anlattıktan sonra konumuz olan aralıklı oruç tuttuğumuzda vücudumuzda olan 7 değişikliğe gelelim. 7 değişikliklerden ilkini söyleyelim. Bunları zaten asıl önemli olan burasıydı. Şimdi aralıklı oruç tuttuğumuzda birincisi kilo veririz. Şu ana kadar birçok çalışma yapıldı. Kilo verme diyelim, kilo verirsiniz. Birçok çalışma yapıldı. Vücut asıl enerji kaynağı olan glukozu güvenmek yerine yakıt olarak yağ asitlerini ve ketonları kullanmaya geçtiğinde visceral yağlanma, yani karın içi organlardaki yağlanma azalıyor. Asıl göbeği oluşturan, asıl tehlikeli olan zaten o da visceral yağlanma dediğimiz organların etrafındaki yağlanma. Karaciğerimiz yağlandığında ne oluyor? Karaciğerimizin fonksiyonunu bozuyor. Yani organların etrafındaki olan yağlanma en tehlikeli yağlanmadır.
İkincisi insülin direnci. İnsülin direncini azaltıyor. İnsülin direncini azaltıyor. Bunu nasıl yapıyor? Şimdi biraz önceki işte glukoz her yükseldiğinde insülin de yükseliyor. Sürekli insülininizi yükseltiyorsunuz ve bu belli bir süre sonra insülin direncine yol açıyor. Ama aralıklı oruç tuttuğunuzda yemek yeme aralığında yani 8 saat boyunca evet bazı dönemler glukoz yükseliyor, insülin yükseliyor ama onun dışında 16 saat boyunca insülin yükselmesi yok. Yani bir rahatlama getiriyorsunuz. O da insülin direncinin azalmasına neden oluyor. Yine yapılan çalışmalar bu konuyla ilgili her gün 6 saatlik bir yeme yani 8 saat olabilir 6 saatlikle ilgili bir araştırma yapılmış. Hem insülin duyarlılığı yani artmış yani insülin direnci azalmış hem de beta hücre duyarlılığı artmış. Yani pankreasımızda insülin salgılayan dokular onlar da bir rahatlamışlar ve insülin üretmeyi daha uygun hale gelmişler. Bu da önemli. Hemoglobin A1C başka bir çalışmada da hemoglobin A1C seviyelerinde 3 aylık kan şekeri bildiğiniz gibi burada da önemli düşüşler sağlanmış. Yani insülin direnci, diyabetle ilgili de aralıklı oruç tabii ki doktor kontrolünde olmak kaydıyla aralıklı oruç diyabetin de geri çevrileceğine dair daha önceki videolarımda var. Şimdi bir diğer şey kan basıncına etkisi. Kan basıncına nasıl etki ediyor? Yani gördüğünüz gibi yani tüm vücudu etkileyen bir yani aslında tüm vücudu şeye getiriyoruz. Yani ne derler? Telefonu resetliyorsunuz ya. Resetli hale getiriyorsunuz. Kan basıncına etkisi de hipertansiyonu azaltıyor. Yani hipotansif etkili. Tansiyonu düşürücü etkisi var. Kan basıncındaki düşüş etkisi hem büyük tansiyon hem küçük tansiyonda düşüşlere yol açıyor. Yani sistolik ve diastolik basınçta düşüşlere yol açıyor. Ve diğer taraftan kan basıncı değişkenliğini de azaltmış. Bu da önemli bir fonksiyon. Bunu da belirtelim. Bir diğeri kanser etkisi. Kanserle ilgili ne tür araştırmalar var? Bu arada aralıklı oruçla ilgili çok fazla araştırma yani özellikle son 5 yılda çok fazla araştırma yapıldı. Hem laboratuvar çalışmaları hem de insan çalışmaları bu konuda herhangi bir sıkıntı yok. Şu ana kadar güvenliği ile ilgili endişe verici duruma rastlanmadı. Yani insan çalışmalarında da büyük gruplarda denendi ve önemli bir yan etkisinin olduğuna dair herhangi bir raporlamada yapılmadı. Kanserle ilgili de aralıklı açlığın yaşlanma ve kanserle ilgili hormonlar ve genler üzerinde hem akut yani kısa süreli hem de uzun vadeli etkileri olduğu da belirtiliyor, gösterilmiş. Yaşlanmayı geciktirerek, DNA hasarını önleyerek ve hasarlı ve kanserli hücreleri öldürerek tümör oluşumunu azaltabileceği tespit edilmiş. Açlığı egzersizle birleştirdiğinizde yani hem aralıklı oruç tuttuğunuzda hem egzersiz yaptığınızda da kemoterapi ile ilgili yani kemoterapinin yan etkilerini azalttığına dair de çalışmalar var. Diğer taraftan kalori kısıtlaması ve aç kalmanın tümör ilerlemesini azalttığı, kanser hücresinin ölümünü arttırdığı ve standart kanser tedavilerinin etkinliğini ve o vücudumuza verilen zararları tolere edilebilirliğini artırdığına yönelik birçok çalışmanın da olduğunu söyleyelim. Yani kansere de iyi geliyor anlamında bir şey yapalım. Diğer taraftan 5. etkisi 5 oldu galiba otofaji. Şimdi otofajiyi de şöyle düşünelim. Benim şu işte tabii burada soluk borusu var. Arkada tarafta da yemek borusu var. Soluk borusunun arkasında. Burada bir işte elektrik anahtarı olduğunu düşün. Ya elektrik anahtarını hiç kapatmıyoruz. Yani sürekli besleniyoruz. Sürekli beslenmede de vücudumuz otofajiye yani hücresel temizlenmeye vakit ayıramıyor. Otofaji aslında hasarlı organelleri, yanlış katlanmış proteinleri ve istilacı patojenleri ortadan kaldırmaya yönelik bir temizlik aracı. Vücudun kendi kendini temizlemesi. Biz sürekli yediğimizde buna vakit bulamıyor. Eğer aralıklı oruçta otofajinin arttığına yani 12 saat
açlık olduğunda otofajinin devreye girdiği, hatta bazı çalışmalar 16 saatte de diyor bunu, 16 saatte de girdiğinizde bu otofaji devreye giriyor ve vücudunuz hücresel ve metabolik açıdan bir temizlenme sağlıyor. Bu da hem yaşlanmayla ilgili hem de vücudunuzun daha dinç olmasıyla ilgili sonuçları doğuruyor. Diğer taraftan otofajinin etkisinin dışında keton cisimciklerinin özellikle baştan da söyledik, beyine etkileri var. Beyin etkileri, beyni geliştirici etkileriyle ilgili keton cisimciklerinin birçok çalışma var. Metabolik, hücresel ve sirkadiyen metabolizmalar. Çünkü aralıklı açlık aynı zamanda vücudumuzun saatiyle de uyumlu çalışarak metabolik etkilerini gösteriyor. Epilepsi hastalarında, Alzheimer hastalarında, multiple sklerozda, Parkinson'da, iskemik inmede, otizmde ve ruh hali, anksiyete bozuklukları için aralıklı orucun faydaları gösterilmiş. En son olarak da böbrekteki etkileri. Tabii kaslara da etkileri var. Böbreklere etkileriyle ilgili de çalışmalar var. Böbreklere etkilerine. Aç kalmanın enerji üretiminde yer alan metabolik enzimlerde azalmaya ve böbreğin taşıma fonksiyonlarında azalmaya yol açabileceği görülmüş. Böbreklerle ilgili bir rezerv koyalım. Yani burada da mutlaka doktorunuza danışarak bu aralıklı orucu yapın diyelim ve genel anlamda aralıklı orucun beyinden tutun kaslar dahil olmak üzere, kalp dahil olmak üzere ve vücudumuzun tüm hücrelerindeki otofaji dahil olmak üzere birçok önemli pozitif etkisinin olduğunu söyleyelim. Aralıklı oruçla ilgili bundan sonra da videolarımız devam edecek. Merak edenler eski videolarımıza da bakabilir diyelim. Her zaman olduğu gibi efendim, sağlık zenginliktir. Sağlıcakla kalınız.